بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander, tou eloz, tou remersiman pou Allahu Rabbul Alamin, celui qui, par sa permission et son ordre, alhamdulillah, nou pe rezwenn ce soir, comme d'habitude, samedi après la Salatul Isha, pou nou session de questions et réponses depuis Board Ifta Al-Huda wan Nour Trust Fund. Alors, inshallah, dans nos 116e session de ce soir, nou ena 14 kestion pou reponn, inshallah ta'ala. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li dekoul laverite lor nou lalang, par repons de sa bann kestion la. Alors, sans plus tarder, nou pas a nou kestion nimero 1. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan sipermarse, ena bann bwat epis pou briani, ena miskad ladan, setadir diaypal. Eski gagn drwa servi sa, vi ki ena soulezon avek sa, eski ena enn kantite ki gagn drwa servi? Alor, kestion lor konsernan diaypal, ki kone kom miskad, e nou finn reponn lor la dan plizier bann sesion dan lepase. Dan sesion 53, nou ti reponn, merkredi le 2, 3e mwa 2022, e nou deza reponn ankor dan bann lezot sesion, sa seki nou pe rapel. Nou kestion la, so repons, li ase long. Alor, kan enn rezime de sa, zot kapav retourn a sesion nimero 53 avek plis de detay. E selwi ki oule enn repons detaye de sa kestion la, konsernan diaypal, ki bann oulama finn dir lor la, e ki bann foqaha, bann ziris finn dir konsernan sa prodwi la, eski gagn drwa servi ou pa. Alor, pena dout, ena bann diverzans dopinion dan sa masala la. Eski gagn drwa servi diaypal e miskad, nutmeg, an angle, li kone kom nutmeg, e ena li dan sokola, ena li dan bann zepis, e li donn bann nouritir enn bon gou. Alor, kan nou get parol de bann ziris, nou pou trouve ki, kan bann la finn etidie li, ansien e kontanporenn, lopinion predominan ki nou bizin evit sa kitsoz la, parski li enn intoksikan, ena soulezon ladan. Alor, lasharia ena enn prinsip ki dir, enn kitsoz ki so tigit donn soulezon, so boukou osi haram. Enn kitsoz ki so tigit donn soulezon, so boukou li vinn haram. E alor, lopinion predominan, kouma nou finn dir, li meyer nou kit li, nou evit servi seki apel nutmeg, diaypal, ouswa, kouma finn apel li dan sa kestion la, miskad. Alor, diaypal ki bann la met dan briani, dan bann zepis deza ena li. Alor, li haram pou servi li, bazan lor letid ki finn fer par bann ziris, par bann diferan instans dan lepase. Donk, pou plis de detay, retourn a sesion nimero 53, ki nou ti reponn lor la, lane 2022, le 2, 3e mwa 2022. Alor, kouma mo finn dir, selwi ki oule enn repons detaye, nwar sir blan, li avoy mwa enn mesaz, ouswa li avoy Board Ifta enn mesaz, lor 5 762 42 13, nou donn li sa repons la an ekri, inshallah ta'ala. Kestion nimero 2, assalamu alaikum, ena enn masjid avan ki lapersonn donn azan, li lir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim," e daroud. Eski se permisib? Jazakallahu khayran. Alor, enn masjid, e pa'nn fer mansion non masjid, e sa li meyer. E al-muazzin, avan li donn azan, li dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammad." Daroud la, kouma li fer, nou pa kone, me nou pe dir, sa vedir ta'awwudh, bismillah e daroud. Muazzin dir, "A'udhu billah, bismillah," e li fer daroud lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eski se permisib? Jazakallahu khayran. Avan nou rant dan le detay, nou mansionn parol de bann oulama, nou dir, azan, se enn ibadat dan din Allah, se enn lalwa dan din Allah? Larepons se wi. Swalat, se enn lalwa? Larepons se wi. E tou bann lalwa dan din Allah, eski li'nn prekonize, ena enn protokol a respekte? E donk, samem ki dimoun zordi pa konpran ki apel inovasion dan din. Enn kiksoz ki Rasoulullah inn fer, sa se sunna pou fer. E enn kiksoz ki Rasoulullah pa'nn fer, li'nn res trankil, li pa'nn fer, alor nou bizin pa fer. Enn kiksoz ki Leprofet inn aprouve, bann sahaba inn fer devan li, li'nn aprouv sa, sa nou gagn drwa fer. Alor, seki Leprofet inn fer, ouswa li'nn dir, li'nn fer, e li'nn aprouve, sa se sunna di Profet, alayhi salatu wassalam. E tou kiksoz Leprofet inn ansegne, e kiksoz ki li'nn anpese, tro kler, bizin pa fer. Kiksoz ki li pa'nn fer, nou pa fer. Alor, nou pa vinn dir nou lintansion bon, nou pe fer li. Par exanp, si ou dir sa enn muazzin ki fer sa aksion la, li dir ou, be, mo lintansion bon, ki move ena dan dir, "A'udhu billah, bismillah, al-daroud Rasoulullah", answit donn azan? Li dir li, to pa pou gagn pese akoz to pe dir, "A'udhu billah, bismillah", e to pa pe daroud. Okontrer, bismillah, lor sak aksion ki nou fer, nou dir bismillah, e nou sers proteksion avek shaytan dan diferan sitiasion, e nou avoy daroud Rasoulullah a sak fwa ki nou tann so nom, nou dir sallallahu alayhi wa sallam. Me kone, kan Leprofet finn ansegn azan, zame nou trouve dan hadis, li'nn dir, avan donn azan, dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammad." E seki erer, bann la fer plis lor la, zot dir sa dan mikro for. Alor sa, se enn bid'a. Komite fatwa dir, nou pa konn okenn sours ki prouve ki li lezitim pou dir "A'udhu billah" ouswa bismillah avan azan, ni pou muazzin e ni pou bann ki pe ekout li. Komite fatwa dir ankor, mansionn salat e salam lor Rasoulullah avan azan, e de la mem fason, dir sa a ot vwa apre azan, se parmi bann bid'a inove dan din. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, ki finn mor a lane 1421 Hijri, li dir, basmala, bismillahir rahmanir rahim, li vinn bid'a kan donn azan. Par exanp, si kan li desid pou donn azan, li dir bismillahir rahmanir rahim, e osi kan fer salat, sa se bann bid'a. Donk, se enn bid'a, bizin konsey sa muazzin la, bizin dir li, azan ena enn protokol, se din Allah sa, se lalwa dan din Allah. Inn fini explike kouma donn azan, alor nou donn azan dan sa fason ki finn explike la. Kestion nimero 3. Assalamu alaykum, si pandan salat, enn madam so lipie ou so likou finn dekouver, e answit li rekouver li, eski so salat li valid? Kestion la, mashallah, enn kestion tre inportan, me selman nou poz lakestion, nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, kan li koz konsernan akonplir salat, li'nn koz dan diferan plas, li'nn koz lamodalite ouswa le kondision avan nou bizin pran an konsiderasion avan ki nou akonplir salat. Par exanp, Allah dir, "Ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjid." O bann zanfan Adam, pran zot bann anbelisman pou sak salat. Alor, enn madam, ki li swa enn misie, la nou pe koz bann madam, enn madam kan li pe al debout lor enn musalla, ki li swa chez elle à la maison, ki li swa dan enn masjid, ki li swa dan Haram Makka, ki li swa dan Haram Madina, alor, li bizin kone, ena enn kondision dan salat ki apel abiye konvenableman, satrul awra, kouver awra. Awra dan salat, se enn lalwa. Awra andeor salat, se enn lot lalwa. Alor, li bizin kone dan salat ki kiksoz bizin kouver, e li pa, kouma dir, aste bann linz lor mezir, kouma dir, zis pou zis, kouma dir, non, li bizin pran prekosion, so linz bizin bien larz, bizin flas, li bizin long, li kouver so lekor an antie, apar so de pwagne lame e so figir. Apar sa de kiksoz la, okenn kiksoz dan enn madam pa gagn drwa aparet dan salat. Apar so figir e so de pwagne lame, nanye pa gagn drwa. Ena bann jilbab kan mete koumsa, so lame sitan li flas, enn samo kapav rant ladan, li viv ladan, li kapav fer lekeri avek sa. Alor, kan li leve, li fer Allahu Akbar, tousala desann. Tousala desann, alor li pa zoli ditou. Li pa zoli ditou. Alor, enn madam, so linz, li bizin bien, kouma dir, chast, li bizin bien kouver so lekor, li bizin flas, li pa bizin kole lor li kan li fer salat. Alor, enn madam pe fer salat, pandan enn moman done, so lipie e so likou finn dekouver, e pou enn moman done, eski, kan li'nn rekouver li answit, eski so salat valid? Sheikh Ibn Baz, rahimahullah ta'ala, li dir, si enn madam, li fer salat, e enn parti de so awra aparet, tel kom so tibia, so lipie, so latet, ou enn parti de so latet, so salat pa valid. Sheikh Ibn Baz, li dir ankor, si enn madam fer salat e so de lipie dekouver, li oblize refer salat, se mazorite de bann ziris, de bann foukaha, de bann savan. Me si aksidantelman, so awra, par exanp, so lipie e so likou finn dekouver aksidantelman, e answit li'nn kouver li toutswit, dan se ka, so salat pou valid. So swala tou valid. Me nou pe dir, ena madam fer swala, e sirtou dan bann lekol, ki bann frer, bann ser finn raport nou, bann lekol, kot ena bann tifi mousalmann ki met enn kalite linz ki likou deor, seve deor, e la ena enn lamod aktielman dan sertin bann lekol, nou finn remark li, nou finn trouv li, ki hijab la, li aret lamwatie latet koumsa, so seve li tonbe deor, koumsa fer enn lamod, e isi so bert paret, hijab la aret lao. Alor, seki nou finn aprann, avek bann la fer swalat dan sa fason la. Donk, swalat vinn invalid, fer tre atansion. Bann mama, bann ser, bann frer, pran prekosion sa kiksoz la. Sheikh Uthaymin, li dir, si enn gran parti de madam la so lekor finn dekouver e li rekouver li dan enn ti lespas, dan enn ti laps letan, alor so swalat pa invalid. Sheikh Mansour Al-Buhaiti Al-Hanbali, li dir, e swalat li pa vinn invalid si awra finn dekouver enn tigit involonterman. Swalat pa vinn invalid si awra finn dekouver pou enn ti moman involonterman. Si par espre li fer sa, so swalat vinn invalid. So par espre pou enn tigit, pou boukou, so swalat vinn invalid. Me selman par erer, aksidantelman finn ariv sa, alor la li pa enn problem. Me samem ki nou dir enn madam, kan li ale, li pa kapav met enn kalite linz ki kan li fer roukou, setadir kan li pou leve, tibia, mole pou paret, lot pou paret, li pa korek ditou. Kestion nimero 4, Assalamu alaikum. Mo abitie ekout ou leson lor swalat a Curepipe live, eski pou swalat sunna osi, li obligatwar pou pran sutra? Raporte par Ibn Umar radiyallahu anhuma, li dir, zour Eid, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti sorti pou al ver musalla, li ti ordonn pou met enn pik devan li, enn baton koumsa pike dan later, li ti pe fer swalat ver sa e bann dimoun ti par deryer li. Ki swalat sa? Swalat Eid. Swalat Eid. Alor, par sa hadis la, nou konpran ki bann dimoun par deryer Leprofet, sakenn pa ti pran sutra, me se zis Leprofet ki ti pran sutra kan ti fer swalat. Al-Imam At-Tirmidhi, li dir, bann oulama fer amal lor la, e bann la dir ki imam so sutra, se sutra pou bann ki par deryer li. E sa se konsernan sutra, enn selwi ki pe fer swalat deryer enn imam. Alor, imam so sutra, li mo sutra. E kan nou get bann text ki raporte konsernan sutra d'enn selwi ki pe fer swalat sel, enn munfarid, nou trouve ki zot pe fer referans a selwi ki pe fer swalat sunna tousel. Kan nou pe al fer swalat, Leprofet finn ansegn nou pou koste avek enn kiksoz e pran li kom nou sutra, e nou koste pli pre ki kapav avek li. Donk, kan Leprofet pe koz pran sutra, li pa pe koz pou faraz, li pe koz pou sunnat. Parski pou faraz, imam so sutra, li sutra. Leprofet dir, "Istatiru fi salatikum walaw bi sahmin." Ki zot pran enn sutra kan zot fer swalat, mem avek enn fles, enn baton, enn fles nou pik devan nou. Rasoulullah dir, dan enn hadis ki trouv dan Al-Mustadrak Al-Hakim, pa fer swalat exsepte ver enn sutra, e pa les personn pas devan twa, si li persiste, konbat li, se enn shaytan. E tousala pe koz konsernan swalat, swalat sunna. E raporte par Qurra ibn Iyas, li dir, Omar finn trouv, radiyallahu anhu, finn trouv mwa, pandan ki mo pe fer swalat ant de kolonn, setadir li kit bann kolonn, e li pe fer swalat ant bann kolonn, setadir li pa finn pran sutra. E li finn atrap mwa par mo lanik par deryer, e li finn koste mwa avek enn parmi sa de kolonn la, e li finn dir, fer swalat ver sutra, fer sa, ver sa. Alor, distans ki sipoze ena ant nou e nou sutra, se ki kan nou fer sajda, enn mouton, enn peti mouton brebi, li gagn pou pas ant nou. Setadir, ant mo latet e sa sutra la, enn mouton, enn ti mouton kapav pase. Sa kalite la, nou bizin pre avek nou sutra kan nou mezir sa kan nou al dan sajda. Nou gete kan nou dan sajda, si nou tro lwin avek nou sutra, e pa enn mouton, enn avion kapav pase, la li enn problem. Sa pa apel sutra sa. Alor, pou nou kone, nou bien aplik lalwa sutra dan swalat, se kan nou al dan sajda, nou gete ki distans ena ant mwa avek mo sutra. Li bizin enn distans ki enn ti mouton kapav traverse. Enn ti mouton kapav traverse. Distans ki sipoze ena ant nou sutra, donk se sa. Raporte par Bilal, li dir, answit Rasoulullah finn fer swalat, li finn met enn distans de apepre 3 koude ant li e miray. Setadir kan pe deboute, 3 koude ant li e miray. Me kan nou al dan sajda, li pou bien, bien pre ankor. Raporte par Sahl ibn Sa'd, li dir dan Bukhari, ant plas kot Rasoulullah ti pe fer swalat e miray, ti ena enn lespas pou ki enn mouton traverse. Bazan lor sa hadis la, Al-Imam An-Nawawi li dir, dan sa hadis la, ena prev ki li sunna pou ki enn musalli li koste avek so sutra. Donk, sutra, li pou tou swalat. Li pou swalat faraz, Li pou salat, dan salat farz, se imam ki pran soutra. Li pou salat sunna, sunan rawatib, li pou sunna avan asar, apre asar, avan zohar, apre zohar, avan maghrib, apre maghrib, avan isha, apre isha. Li pou tou salat, li pou salat duha, salat istisqa, tou salat ki mo fer chez moi à la maison, ouswa dan mo masjid, dan lokalite de mo masjid de mo lokalite, mo bizin pran soutra pou fer salat. Kestion nimero 5. Assalamu alaikum, mo ena pou ask ou enn ransegnman. Ena enn poul bien malad kot mwa, linn feb, feb net, zet lekor net, eski mo kapav fer so halal, anter li, parski li pa pe manze ni bwar, li pe soufer? Sa kestion la, nou fini reponn li, me nou pas li live, afin ki bann lezot frer e ser pou profite de sa. E souvan defwa, nou gagn bann kestion sanblab a sa. Alor, enn zanimo malad kot li, isi finn fer alizion a enn poul, inn presize se enn poul, alor li pe soufer enn soufrans atros, sa frer la oubien sa ser la pe demande, eski li gagn drwa fer li halal, li mor, lerla li anter li, parski enn poul malad. Alor, Komite Fatwa de l'Arabie Saoudite dir, si pe fer zaba de sa zanimo la akoz pou konsom li, alor pena okenn problem ladan. Me si pe touy sa zanimo la akoz ki pou anlev soufrans de so maladi selman, alor pa gagn drwa. Li bizin les li soufer ziska li mor. Sa se meyer. Akoz li form parti de rises sa. Nou pa gagn drwa fer itlaf, detrir nou bann rises dan sa fason la. E alor sa, e sa nou bizin retourn sa ver bann, kouma nou dir, bann veteriner, bann la pou plis konpran sa kitsoz la. Ena fwa, ena bann maladi de bann zanimo ki li transmisib, alor si pe trouve, sa bizin etidie, enn case to case basis, kouma nou dir, e bizin retourn a bann veteriner, zot gete si, kouma dir, sa maladi la, li transmisib de lanimal a lom, li kapav port enn danze, li vinn enn risk pou la sosiete, lerla gagn drwa touy li dan sa fason. Me si pena okenn itilite, si li enn malad ki pa transmisib, li pa pou afekte lezot, pa gagn drwa touy li. Kestion nimero 6. Assalamu alaikum. Enn lot kestion, eski misie kapav met bann soset anba sevi pou fer oumra, bann vie personn ki pa pou kapav mars lor marb? Alor, bann soset anba sevi, e nou konn tre bien, kan nou al fer oumra, e sa marb la, li ena enn freser ladan, e lefe ki nou fer tawaf longman lor marb, answit nou al lor Safa Marwa, laba marb partou, e partou ena marb, li koumans manz lipie e li donn bann douler ki fatig sevi e li mont ziska zenou, e sirtou bann vie personn. Donk, pran li kom enn prinsip. Kan nou dan leta ihram, nou gagn drwa met enn soulie, nou gagn drwa met enn sandalet, nou gagn drwa met soset, me selman li bizin anba nou sevi. Enn fwa ki li anba sevi, ok, pena okenn problem. Enn fwa ki li anba sevi, pa ena okenn problem pou met li. Alor, Sheikh Mohammed Nasiruddin Al-Albani, muhaddith de Ash-Sham, li dir ki soulie ki le haji mete, li bizin pa monte lao ziska li kouver so sevi. E Sheikh Saleh Al-Fawzan, hafizahullah ta'ala, li dir, li permisib met khouf kourt ki anba sevi. Sheikh Saad ibn Nasir Ash-Shithri, li dir, si li kouver talon, ena diverzans parmi bann fouqaha lor la, lamazorite permet sa, e ena enn group ki anpes sa, me soulie ki pa kouver talon, setadir nou sevi, li permisib bazan lor lakor de bann oulama. Kestion nimero 7. Assalamu alaikum. Mo'nn deza fini fer hajj depi bien lontan, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, e resaman, mo'nn fer nika avek enn madam e ki li pena mwayin pou al fer hajj e ki zame li'nn fer hajj. Eski li obligatwar lor mwa pou mo amenn li akonplir so hajj? Mo ena le mwayin pou amenn li fer hajj? Jazakallahu khairan. Se zis mo oule kone si dan se ka la, mo oblize amenn li ou pa. Alor, mo'nn deza fini reponn sa frer la. Nou reponn li bazan lor parol de bann oulama. Alor, enn personn pa ena plis ki enn hajj ki obligatwar lor li. Sa nou bizin met bien dan latet. Alor, bazan lor la, si enn personn pe al fer hajj, pena nanye ki dir ki li bizin amenn so madam ansam avek li. Si enn zom, li amenn so madam avek li, pena dout ki sa se enn bon travay ki li pe fer, li pe ed so madam. Sa se montre lafeksion, konpasion, pitie, rahma, mawadda ant misie e madam. Hajj vinn obligatwar lor enn madam kan madam la finn ena le mwayin li, e pa kan so misie finn ena le mwayin. Parey kouma zakat, sakenn tir so zakat, koumsamem hajj, sakenn fer so hajj. Donk, sa, si enn misie pe anvi amenn so madam, alhamdulillah, e sa se enn prev damour, pena okenn obligasion, me se enn prev damour, alhamdulillah, mo pe pey mo madam so biye, si pou mo madam so biye, mo pa pe amenn li fer hajj, me pou kisannla so madam mo pran pou al fer hajj? Donk, meyer, alhamdulillah, me pena okenn lobligasion. Komite fatwa dir, dapre sharia, enn misie pa oblize fer depans hajj de so madam, mem si li ris, Misie la ris, li pa obligatwar. Me selman, alhamdulillah, ou pou gagn rekonpans si ou amenn ou madam pou fer hajj. E sa, li pou montre nou solidite, lamour ki ena ant sa misie e sa madam la. Me enn misie pe vinn dir nou, be, eski li obligatwar pou mwa amenn mo madam fer hajj oubien pa? Sa, li montre, kouma dir, ena enn frazilite dan lamour. Alor, alhamdulillah, li pa obligatwar, me alhamdulillah, ou pou et rekonpanse si ou amenn ou madam fer hajj. E sirtou si li pena mwayin. Si li pena mwayin, alhamdulillah, ou ena mwayin, misie, be donn li, amenn li fer hajj, pena okenn problem. Kestion nimero 8, eski kan imam so woudou kase, se muazzin ki bizin ranplas li? Alor, avan nou rant dan le detay, nou dir si muazzin la enn dimoun ki konn din, li konn regleman swalat, alhamdulillah, me zame ti ve dir ki muazzin ki bizin ranplase. Alor, kestion la finn vinn dan sa lang la. Nou, a Moris, nou ena enn fason ki muazzin, li bizin debout deryer imam pou donn iqamat. Non, semenn pase, nou ti reponn enn kestion lor la, kot muazzin debout pou donn azan? Muazzin sipoze debout pou donn azan andeor masjid, lor enn oter. Answit, li rant dan masjid pou fer swalat, e iqamat osi sipoze donn laba mem. Alor, ouswa ninport kisannla, enn dimoun dan trwaziem, katriem, sinkiem, dernie saf, si gagn drwa donn iqamat. Me malerezman, sa inn vinn din, inn vinn enn lalwa dan din ki li pa form parti de din. Nou pa dir ki muazzin pa gagn drwa debout deryer imam, me vinn dir ki muazzin bizin debout deryer imam pou donn iqamat, sa la non. Sa pa lalwa dan din sa. Iqamat, bizin donn iqamat pou swalat koumanse. Kot muazzin deboute, ninport ki plas li anvi deboute dan masjid, li donn azan. Alor, si imam so wazou kase, normalman, deryer imam, nou sipoze plas bann dimoun ki, nou apel sa bann ulul ahlam, bann dimoun ki ena konesans. Par exanp, si imam so wazou kase, taler, muazzin pe deboute, trouv imam pe sorti pe ale, li, be kot li pe ale, li res atann. Me si li pa kone, kan imam pe sorti pe ale, be fode ki so wazou kase. So wazou kase. Alor, pena okenn lalwa ki dir ki muazzin ki bizin ranplas imam. Me selwi ki bizin ranplas imam, se enn dimoun deryer li ki konn regleman swalat, kone ki'nn arive, kot inn arive, kler, li koumans apartir de laba mem, li desann, li ale. Alor, raporte par Amr ibn Maymoun, li dir, le matin ki Omar ti et pwagnarde. Omar ibn al-Khattab, kamarad ti pwagnard li dan masjid, Abu Lu'lu al-Majusi, la'natullahi alayhi, mo ti debout dan deziem saf. E ki pa ti ena personn ant mwa e Omar, exsepte Abdullah ibn Abbas. Kouma li finn fer takbir e ki Abu Lu'lu al-Majusi, la'natullahi alayhi, finn pwagnard li, mo finn antann li dir, lisien la finn morde, touy mwa. Kler? Lisien la finn morde, lisien la finn touy mwa. Setadir, sa se Omar finn dir. Omar finn atrap lame de Abdurrahman ibn Auf e li finn fer li vinn par devan. Abdurrahman finn fer enn swalat lezer avek bann la. E raporte par Abu Razin, li dir, enn zour, Ali ti pe fer swalat kom imam e disan finn koumans koule depi so nene. Li finn atrap lame de enn personn e li finn fer li vinn par devan e li finn ale. Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, si imam so woudou kase dan swalat, li mashrou ki li les par deryer li enn lot ki pou debout kom imam pou leres swalat. Setadir, imam, touletan bizin fini ansegne dan masjid sa. Bann ki kontan zer masjid, tousala, bann ki kontan vinn prezidan masjid, moutawalli masjid, trezorie, tousala. Zot bizin fini ansegn ki deryer imam, bizin ena enn dimoun ki ena konesans de din, pou li swiv imam, li donn imam loukma, e si arive imam so woudou kase, li kone ki bizin fer. Li pa neseser kontan al debout deryer imam. E Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, si pandan swalat imam la ale, rapel ki li muhdith oubien li ale, kone ki li muhdith. Setadir kan imam pe sorti pe ale, kone li muhdith, setadir so wazou inn kase, li oblize ale e li met enn personn pou ranplas li afin ki sa personn la konplet swalat. Setadir imam la gagn drwa trap enn dimoun, li swazir enn dimoun li met la. Pa ankor bay muazzin, muazzin azan enn fwa li pa konn done. Ena muazzin azan zot pa konn done, me selman met zot kom muazzin, li panse kan imam so wazou kase, mwa ki bizin al ranplas li. Non, pa sa sa. Alor nou bizin, imam, li bizin met deryer. Swa li fini fer formasion de bann mousalli, li fini met klas deryer li, entel, entel ki debout deryer mwa, afin si ariv kiksoz, imam tom san konesans enn fwa. Imam mor, gagn heart attack dan swalat, mor. Alor, sa dimoun ki par deryer la ki al devan. Zame ti ve dir muazzin ki bizin ale. Se muazzin la dernie jahil, akoz li muazzin li ale. Li konn zis donn azan li. Ena muazzin zis konn donn azan, sa mem tou. Me li pa konn regleman swalat, li pa konn sa bann kiksoz la. Kler? Alor, si imam la pa fer sa, li pa met kikenn pou ranplase e li ale, bann ma'moun ena leswa. Li ena leswa, swa ki zot met enn parmi zot par devan, afin ki li konplet salat avek zot, oubien ki zot konplet li separeman. Alor, si se muazzin ki par deryer imam, e li a la oter pou ranplas imam, poukwa pa? Me vinn dir, akoz bay la, muazzin dan masjid, limem ki bizin ranplas imam, sannla se enn erer. Si sa limem ki bizin ranplas imam la, muazzin ki limem bizin ranplas imam, li ena konesans de din, li konn salat so regleman, alhamdulillah. Me si li pa koumsa, non, pa neseser. Me li pa obligatwarman le muazzin. Kestion nimero 9, assalamu alaikum, kan enn dimoun fer khatam e donn take away biryani, eski gagn drwa manze, eski gagn drwa manze si enn dimoun inn donn gato laniverser? Alor donk, mo ena de kestion ladan. Enn, manze khatam, eski gagn drwa manze biryani, take away biryani, e gagn take away sa, hein, pa al sir plas e manze, inn avoy take away. Eski gagn drwa manze, e eski gagn drwa manze si enn dimoun inn donn nou gato laniverser? Alor, kone aksepte linvitasion a lokazion d'enn fet bida, alor, pa gagn drwa reponn a sa linvitasion la, parski se parmi bann bida. Si dan nika, linvitasion nika, se enn linvitasion ki pa bida sa. Me si enn nika, kan nou dir enn nika, nou pe koz maryaz. Maryaz, malerezman, azordi, boukou maryaz se fancy fair. Boukou maryaz se salon prêt-à-partir, koumsa maryaz, mix misie, madam. Parski ena dimoun li pa pou kapav, li bizin fer plezir fami, depler Allah. Alor sa bann maryaz, si sa bann kalite maryaz la, walima, ki fer walima dan sa bann kalite maryaz, pa gagn drwa ale, aster, bann zafer kouma khatam, mawloud, ourous, pa gagn drwa ale, e pa gagn drwa manz sa manze la. Pa gagn drwa reponn a linvitasion la. Si to refiz asiste, parski se parmi bann bida. E bann oulama dir, si to refiz asiste, sa li form parti de lobeisans a Allah. Ena dimoun dir, "Wi, me kouma pou pran maryaz, kouma pou pran khatam, zot pran koler, zot pran." Non, pa ale se lobeisans Allah, ale se dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. E li pa form parti de kas relasion familial sa. Me si to pe ale avek lintansion pou modifie sa munkar la, fer kouma dir, mo enn fami inn invit mwa dan khatam. Mo kone mo pou kapav al laba. E mo ena lekouraz pou deboute pou dir sa haram, sa bida, pa gagn drwa, to gagn drwa ale. Me selman, si to ena kapasite fer li, e pena okenn problem, to asiste, pou anpes sa lemal la, a kondision ki to napa manz nanye ki ofer a sa lokazion. Pa lalang vinn long, anvi manz koko disik, kler, anvi bwar siro dawlat, gagn pa fer biryani, gagn non, be, mo vinn fer enn kal, apre mo manze, mo ale. Non. Si to ena kapasite ale, to ale, e to ena kapasite e fer inkar sa munkar la, lerla to gagn drwa ale. E to pa manz nanye. To pa bwar enn gout delo, e to napa manz, mem si pa rasgulla, gulab jamun, ouswa, kouma sa apel, sa bann gato la. Nanye ou napa gagn drwa manze. Komite fatwa dir ankor, kanta seki finn prepare parmi bann nouritir a lokazion de bann fet e bann selebrasion ki bida, ki ena relasion avek shirk ou bida, li pa permisib pou manz de sa, kar li form parti dan partisipasion avek bann la e lasatisfaksion lor seki bann la ete. Allah dir, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." E partisip dan lebien e lapiete, e napa partisip dan lemal e dezobeisans. Ena dimoun dir, "Mwa, mo al zis dan ler manze, mwa." Mwa, gran pake li pe kase. Gran kiksoz li pe fer. Non, mo al zis dan ler manze, mo pa asiste sa, mwa. Mo pa asiste sa bann ourous bouz bouze la. Mo al zis dan ler manze. Sa osi pa gagn drwa. Parski manze la, inn fer pou ki lokazion sa? Pou sa lokazion la. Sa lokazion bida la. Donk pa gagn drwa manze. Mem gato patisri napa gagn drwa manze. Mem gato patisri napa gagn drwa manze. Mem manze la vinn kit kot mwa par take away, kouma mansione dan sa la. Inn avoy take away, sa osi mo pa manze. Parski li ena relasion avek sa fet la. Li pa'nn fer koumsa mem, inn avoy kot mwa. Li'nn fer a lokazion de sa fet bida la, lerla inn avoy kot mwa. Alor, mo pa gagn drwa manze, li haram. Ki mo fer avek sa manze la? Ki mo fer avek sa? Alor, si inn avoy take away kot mwa, mo pran li, mo donn zanimo manze. Mo donn poul, mo donn zanimo, sat manz manze la. Ouswa mo refiz manze la. Mo refiz manze la. Me si ena dimoun, li pena sa kouraz pou fer inkar munkar. Parski zordi, bizin fer linite, non. Pa gagn drwa fer divizion, parski sa apel sa divizion. Zordi, fer inkar munkar, malerezman, media e avek so bann tit, nou pa rant dan le detay, pe apel sa, pe divizion. Alor, vini linite dan ladiversite ki nou pe tande de no zour. Linite dan ladiversite. Adir, to ena to akida, non, non, res trankil. Me finalman, din ki pou arive? Si nou pou sakenn pou res trankil lor bann munkar, ki pou ariv din? Kler? Kone ki vedir diferans dopinion. Eski gagn drwa ena diferans dopinion dan bida, dan shirk? To ena lopinion ki sa shirk, mwa mo ena lopinion ki sa tawhid, alor nou respekte nou kamarad, dan sa ki bizin ena diversite, linite dan diversite, to pe dir la? Sa se enn erer. Linite dan diversite, donk pa vinn montre linite dan fason ki ou pe konpran li. Linite, se dapre Koran e Sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E Sheikh Ahmad An-Nadwi li dir, si sa fet la se Yawmun Nabi. Kler? Si sa fet la, Yawmun Nabi, pa ti kontenir doua avek enn lot apar Allah, e nou konn tre bien dan sa bann poem, dan bann naat ki bann apel Sharif ki sante la, ena shirk ladan. Alor, li res ki li enn bida de legarman. Si pa ti ena shirk, li res ki li enn bida de legarman. Kanta zot manze a lokazion la, pa gagn drwa manz de sa. Donk, ki li swa ou finn al manze sir plas, oubien ou finn pran take away pou vinn manze lakaz, oubien bann la finn vinn kit take away la kot ou a lokazion de bann fet bida ouswa laniverser, sa manze la li haram, ou napa gagn drwa konsom sa manze la. Kestion nimero 10. Assalamu alaikum, eski mo gagn drwa pran zakat pou ranbours mo det ki avan mo ti pran pou aste sigaret? Enn dimoun pran det pou aste sigaret, answit li pe demande li gagn drwa pran zakat pou ranbours sa bann det la. Kot nou pe ale? Allahul musta'an. Bann ser, bann frer, kol avek nou din. Vandredi pase, nou ti fer enn khoutba a Curepipe, nou ti dir, atas sirtou nou bann zenes avek masjid, afin ki zot vinn voler, violer, droge, kriminel, lesbienn, omoseksiel, bidati e moushrik. Atas nou bann zanfan avek masjid. Kan nou dir atas nou bann zanfan avek masjid, se atas zot avek lakonesans, parski dan masjid ena konesans. Alor, nou pou konpran danze ki ena deor. Alor, bann kiksoz parey, enn dimoun pran det pou al aste sigaret, answit li al rod zakat pou peye. Ki bann oulama dir lor la? Alor, nou pran li kouma enn prinsip. Enn dimoun inn pran det pou aste enn kiksoz haram. Finalman, li pa pe kapav ranbours sa det la. Eski gagn drwa donn li zakat? Par exanp, enn dimoun inn al kot Mammouth, li inn pran enn lekran 150 pous, e li finn pran enn gro bafoul, li finn pran enn seri lorkes, tanbour, dolok, tabla, lot par-si par-la, li inn amene, li met kot li lakaz, e bann kiksoz parey. Answit, li inn andete ziska likou, kouma nou dir, ziska lagorz, li pa pe kapav ranbourse. Nou gagn drwa donn li zakat? Wi e non. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin dir, mas'ala, seli ki finn andete par enn kiksoz haram, eski nou donn li depi larzan zakat? Larepons, si li fer tawba, li dimann tawba de sa pese la, nou donn li, sinon nou pa donn li. E ena dimoun li koumsa, li al pran, li al kot Mammouth, li al kot 361, li al kot Galaxy, li al kot sipa ki kote, Super U, li pran det, li aste kiksoz, apre li vinn rod zakat an sosiete, an masjid. Non. Si so labitid, sa bizin pa donn li ditou. Nou, kan li vinn demande, nou gagn drwa soulaz enn frer ki dan det. Kler? Li andete par kiksoz haram, mwayin haram ou pa, nou oblize soulaz li. Me selman seli ki andete par mwayin haram, nou oblize met sa kondision la ar li. To dimann tawba, zame to regagn rekour a sa bann kalite asa haram la, lerla nou donn twa zakat pou bous sa det la. Sinon, non. Kestion nimero 11, assalamu alaikum. Eski kapav servi lame drwat pou lav parti prive enn mayit? Alor, normalman, kan nou lav parti prive, par exanp, dan bann hadis, nou pou trouve pou bann vivan, se nou servi lame gos. Nou pa servi lame drwat. Kan nou lav nou parti prive, nou vivan, nou pa gagn drwa servi lame drwat. Nou bizin servi lame gos. Kler? Alor, pou mayit osi, li aplik parey. Pou bann mayit osi, li aplik parey. Me, pou enn mayit, kan nou demann bann oulama, e nou finn demann bann sheikh konsernan sa mas'ala la, zot reponn, parmi nou gagn Sheikh Muhammad Arafat Al-Muhammadi, li dir nou ki, kan nou get bann prev, bann hadis, nou pou trouve ki ghaslul mayyit, nou fer li pou kouver so awra. Sa premie kiksoz. E deziem, nou anvlop enn kiksoz dan nou lame gos. Enn legan, nou met enn legan, ouswa nou anvlop enn khirka, kouma apel sa, enn bout latwal. Lerla nou frot so parti prive. Nou pa tous so parti prive direk. Sa konsernan so parti prive. Leres plas nou gagn drwa. Me seki apel awra d'enn mayit, awra d'enn dimoun, se so nonbril ziska so zenou, nou pa tous li lame min ni, nou lav so parti prive, nou met enn khirka dan nou lame, e enn fwa ki nou fini lav so parti prive, nou zet sa, nou pa reservi sa mem antie so lekor. Nou pa reservi sa mem. Alor, wi, nou lav so parti prive avek lame gos, parey kouma le vivan, me selman nou anvlop nou lame avek enn latwal, ouswa nou met enn legan an latwal, e enn fwa ki nou fini lav parti prive avek sa, nou tir li, nou zet li, dan bin ki finn garde akote pou zet sa bann kiksoz. Kestion nimero 12. Assalamu alaikum. Ena boukou madam finn koumans fer dawa an piblik. Lor bann rezo sosio, zot pena niqab, niqab savedir parda, e zot fer bann kozri devan odians e osi lor bann platform online. Zot argiman se ki swadizan bann sahaba ti abitie vinn demann Aisha radiallahu anha kestion. Vre, li vre. Me mal interprete. Apel haqqun urida bihi batil. Ena enn prinsip ki dir, dan dawa, boukou bann dai, bann orater, bann ki debout deryer mikro, zot servi sa prinsip la. Haqqun urida bihi batil. Laverite ki pe rod zistifie enn foste par sa. Savedir servi enn hadis pou zistifie enn foste. Apel la haqqun urida bihi batil. Boukou servi sa stratezi la. Alor, zot argiman se, swadizan Aisha, bann sahaba ti pe vinn demann li. Wi, sa nou dir ou non. Selman haqqun urida bihi batil, nou pou explik li la. Alor, zot dir madam gagn drwa fer dawa devan misie. Zot osi dir ki komkwa Ibnul Qayyim finn aprann avek enn denome Fatima Al-Khair ki Lislam dir lor la. Alor, pena dout ki fer dawa, li pa rezerve selman a bann misie. Li, bann madam osi gagn drwa fer dawa. E zot bizin fer dawa. Me zot fer dawa selon perimet de Lislam. Kouma Lislam inn ansegne. Enn madam, fer kouma dir nou al dan SVICC, enn madam inn dibout lor lestrad, enn parti enn misie pe asize pe ekout li, li pa korek ditou. Li pa korek ditou. Alor, me zot fer dawa dan enn fason ki sa pa pous zot ver fitna. Par exanp, enn madam, li pa gagn drwa fer dawa devan bann zom etranze, e sirtou dan enn fason kot nou, tou so kalite zom pe admir li, ke se swa an piblik oubien lor bann rezo sosio. Sheikh Salih Al-Fawzan, li dir, bann la poze kestion, ki regleman konsernan aparision de sertenn bann madam daiyat pou konsey bann dimoun dan radio Quran oubien Idaatul Quran dan Larabi Saoudit e dan bann lezot radio. Li finn reponn, zot bizin konsey zot mem. Savedir bann madam ki fer dawa la, konsey zot mem. Zot bizin pa aparet devan bann dimoun, ena sifizaman bann misie, tou louanz apartenir a Allah, dan lemedia, zot ena sifizaman. Donk, nou pa dir enn madam pa gagn drwa fer dawa. Enn madam, li gagn drwa fer dawa ant bann madam. Me enn madam vinn fer dawa pou bann misie, sa li pou gagn boukou, gro lodians, li pou gagn sa. E demin, e sa, si nou ouver sa bann laport la, demin zot pou koumans fer khoutba Jumma tou. E dayer, dan Lamerik, dan sertenn bann pei, bann madam fer imam, fer khoutba Jumma tou. Alor, li vre ki bann sahaba ti pe vinn poz Aisha kestion konsernan din. Me nou pa aret la mem. Nou bizin demande, me kouma zot ti pe poze? Me li pa ti fas a fas. Li ti ena enn parda ant li e bann misie. Bann la pa ti pe trouv Aisha ditou. Okontrer, Allah finn donn lord a bann misie, si an ka zot ena pou demann sa bann madam la, bann madam di profet kiksoz, e bann lezot madam, bizin ena enn parda ant zot. Allah dir, dan soura 33, soura Ahzab, verse 53, "وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن." Pa vinn dir non, to krwar mo pe al laba, mo pe al apre se madam la. Allah pe dir, sa li meyer pou to leker e so leker. Alor, sa mem ki taler la nou dir, حق أريد به باطل. Bann sahaba ti pe vinn demann Aisha, larepons se wi avek enn gro O. Kouma? Sa pa'nn presize. Me Allah inn presiz li. Allah pe dir, dan soura 33, e kan zot demann bann la, bann madam, enn obze, demann bann la par deryer enn hijab, enn rido. Sa li pli pir pou zot leker e bann la zot leker. Twa to pe dir, non, be mo pe al laba, mo pe al ekout kozri mwa. Mo pe al ekout madam la koze mwa. Non, kone ki le sex opoze touletan li inklinn, li atire ver lot sex opoze. Donk, sa se enn laport fitna. Raporte Imam Masrouk, li dir, mo finn ekout Aisha e li ti par deryer le rido. Hadis ki trouv dan Bukhari e Muslim. Raporte par Yusuf ibn Malik, li dir, Aisha finn dir depi par deryer le rido, Allah pa finn fer desann nanye lor nou depi Quran, exsepte ki Allah finn desann mo eskiz. Imam Al-Bukhari dir dan biografi de Abdullah ibn Abi Suhba Al-Bahili, li dir, li ti trouv rido Aisha radiallahu anha dan le gran masjid, bann dimoun finn koz par deryer le rido, e Aisha ti pe kestione par deryer le rido. Ebin, sa dan lepok de bann sahaba. Me zordi, alhamdulillah, bann kote misie, bann misie ekout misie, bann madam ekout madam. Kler? Alor sema, bann madam gagn drwa ekout misie, separeman. Me lodians bizin separe. Me kan il s'agit d'enn oratris, enn orater, enn madam, li, li pa gagn drwa koz avek bann misie, parski ena sifizaman misie pou misie e madam pou madam. E eski Ibn al-Qayyim ti aprann avek sa madam Fatima al-Khayla? Eski li vre sa? Sa, selwi ki vinn dir sa, li bizin vinn prouve. Kot sa? Kot sa inn mansionn sa? Alor, li bizin vinn prouv sa kiksoz la. Me seki nou kone, Ibn al-Qayyim ti pe aprann avek Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, rahimahullah ta'ala, ki ti profeser de Ibn al-Qayyim e non pli Fatima al-Khayla. Donk, selwi ki dir sa, li bizin vinn prouve kot sa inn dir ki Fatima al-Khayla ti pe ansegn Ibn al-Qayyim, rahimahullah ta'ala. Kestion nimero 13, avan dernie kestion pou seswar. Assalamu alaikum. Ena bann lisien eran dan mo landrwa. Zot res dan landrwa akoz enn dimoun donn zot manze. Sa vinn agasan e mo per lisien mwa, kan al marse, mo ena lafreyer pou bann lisien. Eski gagn drwa fer ramas zot akoz mo panse fer touy sa bann lisien la? Alor, nou pa gagn drwa touy enn zanimo initilman. Kler? Nou pa gagn drwa touy enn zanimo initilman. Alor, nou deza reponn bann kestion sanblab a sa, nou pa pou kapav sit tou bann parol de bann oulama. Donk, bazan lor parol de Ibn Baz, Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, Al-Imam Al-Qurtubi e bann hadis de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou dir, si sa bann lisien la pe vinn enn problem pou nou, enn nwizans, li permisib pou fer ramas sa bann lisien la. Mem si bann la al touy sa bann lisien la, sa pa nou problem. Me nou, tan ki kapav, nou pa touye. E dayer, fer tre atansion. Pa met pwazon pou lisien vwazin ouswa bann lisien eran, ena gro problem pou gagne avek lotorite. Donk, inform lotorite konserne, dir bann la, vwala, ena bann sien eran, ena bann sien ki agas nou, les bann la vinn ramase, zot pran zot responsabilite. Zot pran zot responsabilite. Parski selwi ki ena zanimo, li sipoze asim responsabilite de sa zanimo la. Alor, nou, nou napa touye, tan ki kapav, exsepte si, kouma dir, enn lisien pe vinn atak mwa, mo trouv mo lavi an danze, mo pa trouv nanye, exsepte touy li, sa enn lot zafer. Me koumsa, koumsa, al touy bann lisien, sa non, li pa permisib. Donk, inform bann lotorite, les bann lotorite fer zot travay, kouma Sheikh Ibn Baz, li dir, si bann sa oubien bann lisien fer ditour, tel kom lisien mordan, alor kapav et tie. Me si ena fasilite pou expilse zot, farous zot, elwagn zot, sa, san ki touy zot, alor sa li sifi pa touy zot. Setadir, parmi bann fason nou expilse zot, nou farous zot, se ena, kouma apel, enn so, sipa ki, bann zafer port a port, zot ramas bann lisien eran, ouswa bann lisien ki pena kolie e ki pa deklare. Alor, inform bann la, les bann la fer sa travay la. Kestion nimero 14. Mo ena enn kestion apropo tawba. Assalamu alaikum. Kouma exakteman demann tawba? Eski ena kit namaz ki bizin fer alongside demann Allah so istigfar? Jazakallahu khairan. Kone apre sak pese ki nou arive komet, li rekomande pou nou fer de rakat salat tawba. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pa ena okenn esklav ki arive komet enn pese, e alor li fer woudou bien, e answit li debout, li fer de rakat, e li demann Allah pardon, exsepte ki Allah pardonn li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir ankor, pa ena okenn mizilman ki arive komet enn pese, e alor li fer woudou, e li fer de rakat, exsepte ki Allah pardonn li. Ena enn resi ki pa otantik, ki bann dimoun servi, li bon nou dir zot, raporte par Abu Dharr, li dir, kikenn finn demande, Ya Rasoulullah, selwi ki finn fer enn pese, kouma li bizin fer tawba de so bann pese? Leprofet finn dir, lanwit di lindi, li begne apre 8 er e li fer 12 rakat. Sa, se enn fos hadith. Se enn fos resi ki trouv dan Al-Mawdu'at, ki ena atribie a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seki otantik, se nou fer de rakat salat tawba, e nou dimann tawba dan salat la, e enn dimoun, li res konstaman dan istigfar, e ena bann lezot mwayin ankor, kouma nou expie nou bann pese atraver sertenn aksion, enn salat ziska enn lot salat, so bann aksion et expie, me sirtou bann gran, gran pese, sa li dimann pou fer salat at-tawba. Vwala, sa se nou 14 kestion pou seswar, e bann repons de sa bann kestion la. Nou demann Allahu Rabbul Alamin, li donn nou lakonpreansion de seki nou finn ekoute, li dekoul li dan nou leker. Vwala, nou retrouv zot lasemenn prosenn, inshallah, pou enn nouvo sesion depi board Ifta Al-Huda wan Nour, repons a kestion de bann frer. Alor, kontign anvway nou zot bann kestion lor 5 762 42 13, 5 762 42 13, se nimero ki board Ifta Al-Huda wan Nour finn met a zot dispozision pou zot anvway bann kestion. E mo reatir zot latansion, avoy kestion tan kapav, ekrir li an kreol, exsepte si ou enn etranze, exsepte si ou enn etranze, ou franse, ou malgas, ou renyone, ou ekrir an franse ou angle, pa enn problem. Me kan ou enn Morisien, tan kapav ekrir li an kreol. Ekrir li an kreol, li pou vinn pli konpreansib pou etidie kestion la. E ekrir li bien, dan enn fason bien explisit, e tan kapav rezim li e vinn straight to the point, pa rakont zistwar, salam, mo kestion direkteman. Salam, mo kestion direkteman, pa dimann nouvel ou bien, lot pas par la, tousala, li konplik lesoz. Alor, salam aleykoum, kestion pou Ifta, ou ekrir kestion la. Salam aleykoum. E avoy lor sa nimero la, 576293, ou garanti, ou sir, ou kestion pou vinn lor board Ifta, li pou al lor board panel travay kestion, e li pou retourne, inshallah, nou pou pas live. Kot sa ou avoye dan bann lezot nimero, lor bann lezot mwayin, sa ou asim ou responsabilite, nou pa pran okenn responsabilite. Si kestion la finn al lor Messenger, ouswa li finn al lor enn lot, lor email, enn lot, Al-Huda, lot, sa mo pa pran okenn responsabilite. Mwa, mo responsab, sa nimero la, li vinn lor la, mo reponn, nou avoy li lor board Ifta e nou reponn. Barakallahu fikum. Mersi pou zot fidelite e zot atansion e zot pasians. Ki Allah rekonpans zot enormeman e li fer sa paret dan zot balans de bann aksion le zour di Qiyama. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.